Быйылгы сыл тыа сирин сайдыытыгар кэскиллээх саахтары арыйар Арктика сыла биллэриллэн, хотугу сир олохтоохторугар туһалаах бырайыактар олоххо киирэллэр. Салгыы биһиги Аллайыахатааҕы корреспондеммыт. Бу күннэргэ ыраах уһук хоту сытар Аллайыаха улууһун Ничалаах нэһилиэгэр улууска сылгы иитиитин сайдыыта диэн подпрограммаҕа киирсэн, Өймөкөөн улууһун Томтор нэһилиэгин Аймаконская племенной хаһаайыстыбаттан 15 сылгыны тиэйэн аҕаллылар. Ото сылгыларбыт этэҥҥэ кэллилэр. Билигин Быйаҥныыр нэһилиэгэ Нычалаах бөһүөлэгэр хаалларан кэллибит. 11 биэ, түөрт атыыр аҕаллыбыт. Уонна 8 тонна комбикорм, 6 тонна 400 эбиэс аҕаллыбыт. Бу кэлэн аһыылларыгар диэн. Онон улууспутугар эмиэ кыра ынах сүөһүлээхпит, ол комбикорму онно, онно аһатыахпыт, сиэтиэхпит. Өймөкөөнтөн дылы суол-иис үчүгэйин, биир нэдиэлэ курдук айаннаабыттарын сылгылар уһун-киэҥ айаны бэркэ тулуйбуттарын туһунан 30 сыл стажтаах Уус Алдан суоппара Константин Сысолятин кэпсиир. Суол-иис утаннара үчүгэй. Бу манна бу кэнники бу тибиилэр хаһаалар түһэннэр суоллара мөлтөөбүт эбит. Туох эрэйи көрүстүбүт? Оттон суолга эрэй диэн буолуна булар гынан барта. Мастабыт этэҥҥэ буоллар ырдан ырдабыт. Уонна то суол суолу көннөрөн иһэллэрэ буоллар. Айан тургатаан истэҕин оттон сыыдам сыыдам айан булуо этэ. Өскөтүн Чолбон тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператива эрдэ бүһүн биэс төбөлөөх буоллаҕына, билигин хеттуонча сылгыны көрөр. Бу сылгы хаана уларыйарыгар, ахсаана элбииригэр улууска сылгы иитиитэ сайдарыгар төһүү күүс буолуоҕа. Анна Слепцова, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Аллайыаха улууһа.